Ӧӧркі Чӧптің 46-ҷы сессиязын пастир алнында депутаттар Кемеровтағы чонның хомзынызынаң ӱлескеннер. Пу хорғыстығ кирек хазнадағы парчан чонның чӱреен ағырт салған. Хысхыдағы Вишня садығ кінінде 64 кізі кӧй парған, кӧбізі олғаннар. Олар часхы каникулларда пеер тынанарға ӧнетін килген полғаннар. Пӱӱн прай странада мында траур нооза. И депутаттар турыбысханнар, минута молчания мына идібіскебіс. Кічіҷек палалар анда кӧй парғаннар, и улуғ кізілер тоже мына піди. Мин сағынчам, пістің вот республикада тоже надо кӧріп аларға. Пістің хайда ойнапчалар палалар, ікінҷі этажта, ӱчінҷі этажта. Вот мин полғам нимеде, вот, Аллея или хайди мында улуғ магазинда тоже ікінҷі этажта кӧп палалар. Хакасиядағы палалар правозы ӱчӱн андырығлығ кізі Ирина Ауль сан пирістіг чооғында улуғлар прозынаң олғаннар удаа палығла сыхтылар тіп таныхтаан. Пу аппаратсар айланыстарның пір тӧрттіг чардығы пала праволары сӧбіреде сайбалча тіп кӧзіткен. Олған узахты ідӧк интернеттең арачылирға кирек. Амды ағаа хоза тынағ тузында олғаннар чуртазына хорғыс полбас оңдайлар тӧстирге киректелче. Ӧкістерге чурт аларға ахча хос саларға чарадығ алылды. 2018 чылның бюджетінде пу кирекке 200 миллион салковай кӧріл парған. Квартира аларға тиесті іҷе-пабазы чох 2000 кізі турча. Оларның 40 проценті 23 час ас парған. 1400-че паланы ӧскірерге 557 сӧбіре алып алған. Оларға пособие сині 300 салковайға хозыл парды. Амды полған на палаа пір айда 7800 салковай тӧлелер. Сессияда ідӧк Хакасиядағы істіндегі киректернің наа министрі ирткен чылның тоғыс салтарын иткен. Но тігі чылда ол тоғынмаан, только пір ле ай мында тоғынча. Но доклад обстоятельный полған, прай направление кӧзіткен, хайди по преступлению итчелер, хайди мына піди несовершеннолетний кізілер, палалар мына піди. Вот, и пу спиртсодержащий нимелер, арағы нимелер, наркотик нимелер. То есть мына мындағ обстоятельный доклад ит салған. Сессияда прай 23 сурығ ӱзӱрілген. Ол санда читі закон проекті кӧрілген, алты доклад иділген.